kodi okuburi yani okuliji tikudalira ino okuliji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kujibaji Kudi usanga Mawa bwino kwa inu nonse ndikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times komanso kwa amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook Times 360 Malawi. Ine ndilea Marekano. Lero ndi pa 23 July 2025. Tasala panopa ndi masiku 55, is it Wanda? Yeah. About 55 kuti tichite chisankho pa 16 September lavano. Nde pamene tikuyandikira chisankho chimenechi pa 16 September lavano malingana ndi malamulo oyendesera dziko lino, constitution pa Chingerezi. Parliament ameneka kuti ayitseke chichewa cholondola Yes. Atetse kapena chichewa chotero atetse ndithu pamene tikuyandikira pa chisankho. Nde malingana ndi malamulo amanena zokuti pa 23 July parliament imeneyi akufunika ndithu ayitsetse. Nde pa 23 ndi lero moti aphungu aja ntchito yawo yatha lero. Tikhale tikukambirana kuti kodi aphungu amenewa agwira ntchito motani, kodi atumikiradi amalawi mu zaka 6 zimene akhala mu nyumba ya malamulo, nanga ndipati pamene amayeneka kuchita bwino popita chitsogolo aphungu akuyenereka kuchita motani. Izi ndi zimene tikhale tikukambirana program ya lero. Sindili ndekha, ndili ndi mkulu oyang'anira kanema wa Times amene wandi wonderful Msisha. Ndaika tupajamuna mpaka na wonderful. Wanda. Mpaka na wonderful. Osamadulai. Kumalipitiriza wanda wanda. Yes, the ninth wonder. Yes. Chamwina takulandirani. Tatokoza ndito Amalikana. Ezikoma. Ndemo programu hii lero tichite mosiyana ndi mmene timachitira nthawi zonse. Tikhale ndi anthu angapo kulankhula ndithu mu programu hii. Koma ena akalankhula tizitero kwapasa mpata kuti ayi amene wachoke enanso alankhule. Nde tili ndi Benedicto Kondowe program yathu iyi, tili ndi Charles Kajoloweka amene akhala akuyankhula, Mary Navicha amene ndithu ndi MP wa chipani cha DPP, tikhalenso ndi Mark Bodoman amenenso anali MP kodi panopa kukhala ngati ndi MP oyima paikha kudera kwawoko. Zambiri zinachitika pakati pa tikhale tikufotokozera bwinobwino ngati mwa programu iyi. Komanso tikhale ndi Mag Kathewera amenewa amamenyera ndithu maufulu amayi. Nde osewa tikhale nawo mu programu iyi kulankhula osaiwala atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve amalawi akuti bwanji pamene aphungu agwirira ntchito mu zaka 6 zapitazi. Poyambirira tiyambe ndi Wanda. Aphungu ukuona kuti agwira bwanji ntchito zaka 6 zimenezi? Sungangoli yankha mwina ndi yankho limodzi kuti agwira bwino kapena sanagwire bwino. Nkuona kwa ine ndikuona ngati mwina kuti pa Chingereza mati mixed bag. Kuti padali aphungu ena umatha kuona kuti awawa adi akudziwa chimene anapitira ku nyumba ya malamulo. Then kunali ena ndithu kumadabwa kuti olokutsokomola. You know, so timvesese kuti aphungu I think ndoyamba kukhala zaka zoposa mmene timayenera kukhalira chifukwa cha zimene zidachitika zija. So akhala zaka 6 ndikuti anali ndi mwayi wochuluka kuti amene sanatsokomole akanathabe kutsokomola. Titaona kusasokomola panali ena ndithu amene umatha kuziwa kuti ukayang'ana mwina kuchipani kwa DPP kodi anthu amene utamve ndikumva kanyimbo kena kake pasiku naso ukamvete. Yeah, ndokamva ndakhala ndikuona kuti kodi kanyimbo kamene kakuchokera kuti koma ndikhulupirira tanzathu atithandiza kuti okay ndakaona kuti kakuchokera pasi. Yeah, so ukayang'ana maka mwina kuzipani kuli aphungu ena ake titha kunena kuti akabwerebwere in terms of mene amachitira participate. You know, nde pali aphungu ena umaziwa kuti awawa amangotuluka nthawi yokukana za ndale. Nde panali puli aphungu ena umatha kuona kuti uyuyu
ali mbali ya boma koma sikuti angovomereza zimene mwina boma lufuna kuchita advance si amayesi bwana kind of komanso pali anthu ena ake ndaku position sikuti wo amangovomerezana chifukwa chokuti basa afuna umangotsutsa komano alipo amadzuka nthawi ina ake nkulankhula ndithu kumaona kuti akufuna kumanga dziko la Malawi ali ndi ma interest anthu so pachilungamo pake ukandifunsa kuti muzaka 6 zimenezi aphungu agwira bwanji ntchito yawo, ine nditha kunena kuti agwira ntchito mosiyanasiyana. Titakhala kuti mwina tikupereka average ukhozabe kunena kuti maybe they were above average. Komabe pali zina zambiri I think ndikapezanso mpata kuti ndilankhule kutsogoloko ndikhoza kuyikapo ndemanga zanga chifukwa chokuti ndinali ndi nkhawa nditaona kuti tukhanga titumachita lower ma standards. Kodi munthu amene akuyenera kuti azipita ku parliament azikhala otani, chifukwa zimene zonso ndizofunikira ngati tikufuna kuti nyumba ya malamulo yathu izikhala yokupya yokhwima yokuti zimene chifukwa amakambirana nato nkhani zofunikira. Some of my issues panopa ita uonapo kuti pachisankho panopa pali padachosedwa ka ujenekena kake mu ujeni mu amendment ya Presidential Parliament and Local Government Act. Ija imapereka mphamvu ngati ku Malawi Electoral Commission yokuti Malawi Electoral Commission itha kupereka mwayi kwa anthu amalinga ndi ntchito zawo kuti akavotere malo ena. Ndi nkhani imene padakali pano ili mkamwa mwanthu kuti kodi zikhala bwanji ndeti mayangana ma amendment kuyangana ku constitution kutani kuonabe kuti aphungu amene akuti lero lipa kuyenda kukhala dissolution of parliament kodi ndiye kuti kambali kamene kaja kakonzedwa bwanji chifukwa kuti anthu apanga estimate kuti kakhuza mwina anthu 50,000 amene amalinga ndi ntchito zawo amakagwirira malo kumene mwina sadalembesere. So you can see ku importance of parliament and kuti iso ikhale yozindikira parliament iyo kuti kodi timapita kumene kokapanga zotani. Ndiye for me kubwerezanso yagwira mixed bag. Yes. Chabwino tathokoza kwambiri Wanda potiyambira moteromo. Apa tibwere kwa Charles Kajoloweka amene ndi mkulu wa bungwe lija la Youth and Society YAS. Mwadzuka bwanji akajoloweka? Ndadzuka bwino kawele ameneko. Ndadzuka bwino. Zama kompere. Ndikukhulupirira kuti nkhani ili pano mwayimva. Ngakhale imaduka umabendi tumunga lakwise kuti mungi sangile samalaizo manon kuduka nayi. Okay. Unless ngalibari kaudina lumeno naudi. Chabwino. Kuchoka ku Youth and Society ku YAS mukuona kuti parliament imene ikuthesedwa tsiku la leroyi yagwira bwanji ntchito yake mu zaka 6 zapitazi makamaka poyimirira achinyamata? Lero ndinene kuti tonse tudziwa kuti parliament indithiri ndi magawo atatu momwe imagwira ntchito zake ndilongeto malamulo apendera udindo pa nyumba ya malamulo yambira ndikuonetsa kuti aphungu ndithu akuyimira zofuna za wanthu kapena kuti representative function. Tolinga kuti ndithu maganizo a wanthu azitengedwa kupita ku parliament komanso pali nkhani ya oversight kuti azikuunika ndithu makamaka mmene executive judiciary ikugwirira ntchito zake. Tolinga kuti magulu amenewa onse ndithu azitha kufunsana mafunso oyenerera amene akugwirira ntchito. Ndipo chachitatu ndiyang'aniranso kuti akupanga malamulo amene angathandizire kuchita ntchito patsogolo. Ndiyang'ana mafunctions atatu ndithu zaka 6 zapitazi ndithu pakhala zina zomwe zakhala zikuyenda bwino maso zofoka zingapo. Tikayang'ana pa nkhani yokhudzana ndi oversight mwachitsanzo tinaone ndithu kuti parliament ikugwira ntchito mmene inakugwirira. Opposition ndithu ngayimuonesese ndithu bwinobwino inali ofoka kwambiri even coordination ndi civil society ndi magulu ena amene angathandizire kupanga executive accountable. Zakhala zikuvuta kwambiri nde atikuona kuti ruling party ndithu yomwenso ili ku executive ndimene khayi kupangaso dominate kwambiri
ku parliament zomwe zapangitsa kuti even maprogramu a chinyamata amene no akanaenda kuti aende bwinobwino oversight yake ndithu yakhala yofoka kwambiri. Mukumbukira panali maprogramu ngati constituency technical colleges pakati pakukamba nkhani za NIFI lukamba za National Youth Service. Mutati mukumbukire bwinobwino National Youth Service inapangidwa launch kawiri. Ipanga launch mu 2013 inapangidwa so launch zaka ziwiri zapitazi. Zionetsa poyera kuti ndithu opposition iko ndithu kapena oversight role ya parliament ndithu sinali strong. Zikanakhala kuti ndithu zikuyenda bwinobwino kwezi sitikuona maprogramu amene awa ndithu kusakhala nditsogolo kusoka bwinobwino. Mukayang'ana mavuto amene takhala tikumana nawo ngati achinyamata umalawi kuno pankhani za ntchito pankhani ya even mabudget ndi zina scrutiny ndithu bwinobwino yakhala ikuvuta. Nde mwachidule ndinene kuti mukayang'ana nkhani ya oversight ndithu sitinali ofikapo mu zaka zapitazi makamaka tikayang'anaso ndithu amaprograms achinyamata. Tikafika nkhani even ya representation ku parliament kuti achinyamata zaka zapitazi apangidwa represent 1 panaso ndithu zofoka zambiri. Pano tinganene kuti no parliament yapitayi ndithu inali ndi clear agenda ya chinyamata. Mutati muyang'ane makamaka mmene parliament yathu kugwirira ntchito imagwira ntchito makomitees osiyanasiyana. Komanso tidziwa kuti mu 2017 tinapanga establish youth caucus. Ngakhale youth caucus inakhazikitsidwa mu parliament ilibe mphamvu ngati mmene alili zomwe titasauza kuti ngakhale youth caucus itakumana itapereka maganizo ake ndithu ma-standing orders ake ku parliament sapanga recognize. Then the structure omwe tinayo kukhala ngati ya chinyamata mu parliament muja koma ilibe mphamvu oyo tinoyitha kupanga advance kupanga kwaso kupanga influence meaning ku youth agenda mu parliament. Komanso ma-committees amene awo mu parliament ambiri ndithu sakupanga engage ma programs achinyamata. So youth agenda in parliament has not been a priority mukayang'ana zaka zingapo zapitazi. Even committee ja imayang'anira ntchito za chinyamata ya social nayonso ndithu ayikufoka pa nkhani yokhudzana ndi kupanga drive youth agenda. Ife tikanakonda ndithu kuti youth caucus ayipase official status in parliament ngati mmene ilili women caucus. Cholinga chakuti ikhale ndithu ndi mphamvu ndi mandate yoti izipanga drive youth development agenda in parliament muja. Komanso izipangidwa allocate ma resources oyenerera chifukwa kuti ngati sikhandi that status ndithu singapeze ma resources oyenerera kuti igwire ntchito zake. Komaliza ndikambenso kuti nkhani ya legislative part ndi mbali imodzi yomwe ndofunika kwambiri tikafika pa nkhani zokhudzana ndi kulimbikitsa maufulu komanso kupanga advanced development ya chinyamata komanso magulu osiyanasiyana. Inde taonapo ndithu kuti pakudutsa malamulo ambiri. I think ndi mbali imodzi yomwe parliament ikupita ndithu yapanga kwambiri. Komano mwenaso nkumafunsa kuti kodi pali malamulo wena ndi wena achinyamata amene parliament imene yadutsitsa mwenaso mutatite kumfuze bwinobwino sitinapange kwambiri. Mwachitsanzo tapanga malamulo ambiri kuyambira 1994 amene akukhuza magulu osiyanasiyana. Mukati mtengere azimayi tukamza gender equality act tili ndi malamulo ana malamulo anthu amene ali ndi ulemu ali ndi magulu osiyanasiyana. Komano palibe lamulo lomwe takhazikitsa ngati dziko lomwe likuyang'anira ndithu maufulu achinyamata. Ndifoka yake ngakhale tikukamba zoti tilimbikitsa achinyamata tinge nawo maudindo osiyanasiyana mu nthambi za boma kapena even outside zikumakhala zovuta ikupanga enforce pachakuti tilibe malamulo. Mwachitsanzo National Youth Policy ikumakamba kuti iyayi at least pazikhala 30% representation ya chinyamata maudindo osiyanasiyana kuti tilimbikitse ndithu democracy yathu ndithu izipanga include achinyamata. Komano mutati muyang'ane kuti policy ili apo 30% commitment komano enforcement mechanism palibepo.
enforcement mechanism ndiye lamulolo ndese tikanakonda kuti parliament ndithu iunike zinthu ngati zimenezo kuti ma commitments amene tikupereka kudzera no ma policy mechanisms osiyana apangibe enforce kudzera no ndithu mu specific legislation koma ndi sindikeso pano kuti pali zina ndi zina zomwe parliament ndithu yakhala ikugwira zomwe ino ndithu zapindulira dziko kumasasi nyamata mukayang'ana ma budget allocations ena ndi ena ma strategic institutions mwachiphanzo mukayang'ana bungwe lija la 30 seconds akacholoweka 30 seconds mungopanga conclude ma zoma kwambiri mukayang'ana bungwe lija la loans board ndithu pakati pakhali kulandira ndalama ndithu zooneka kuti anyamata ambiri apindule kudzera no mu malonzi ngati amenaji komanso mukayang'ana ma institutions amene ali critical kwambiri ma governance institutions ngati ACB ndi magulu ena even National Youth Council of Malawi takati kuona kuti ma resource allocation akukwera zomwe zikutanthauza kuti parliament nali ndi chidwi kuti tionetsetse kuti achinyamata akupindula ndithu mu ntchito zake zomwe parliament ili nazo ndimene pamene pole chabwino ndathokoza kwambiri potiyambira moteromo a Benedicto Kondowe mwadzuka bwanji ine ndadzuka bwino iwe wadzuka bwanji leya ndadzuka bwino potengera kuti lero tikulankhula ndi anthu ochuluka ndizipereka 2 minutes kwa munthu wina aliyense kuti afotokoze kumbali yake kuti 6 years imeneyi aphungu agwira bwanji ntchito yawo ndili kwa ino a Benedicto Kondowe mukuona kuti 6 years imeneyi aphungu agwira bwanji ntchito yawo zikomo kwambiri leya mwina kungopitiriza pamene kajoloweka wasiyira gawo limodzi limene ndikufuna kuti aphungu a nyumba ya malamulo achita bwino ndi nkhani yokonza malamulo pali malamulo angapo amene anapasidwa mu nthawi imeneyi kuphatikizapo lamulo limene likuyang'ana kagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu Judicial Administration Bill imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikusintha ndondomeko zakasankhidwe ka majaji ndi zina zotero koma ngakhale zichomwecho ma regulations amene amathandizira kuti malamulo agwire ntchito yake moyenerera adapangidwe koma imene kuti nyumba ya malamulo yapangaso malamulo amene akutchedwa data protection komanso mental health zimene zizofunikira kwambiri Prison Service Act nayonso yakonzedwa komanso panalinso kusintha kwa lamulo limene tinali chifito chachikulu limene timati Protected Flag Emblem and Names Act imene munthu dzina la president linali protected, that status inachosedwa komanso munthu kungoyankhula zina zake panali milandu yonena kuti watukwana kapena wanyoza president komanso lamulo limene likuyang'ana amalawi amene ali akuluakulu Older Persons Act izizi ndi zina zimene malamulo amene nyumba ya malamulo yayesesa nthawi imeneyi kuti akonze koma ndikayang'ana mbali ina nkhani ya oversight lakhala vuto lalikulu kuti ino accountability ya parliament yakhala yofoka kwambiri makamaka mukayang'ana nkhani ya ngongole zimangotengedwa mabilu ngati kuti ku parliament kulibe anthu amene kulephera kulondoloza kuti kodi ngongole zimene zitengedwa ntchito yake ndi chani ndi chifukwa chake mwina ngongole zakhala zikuchuka kwambiri mu nthawi imeneyi komanso panali nkhani ya labor export Malawi kupita ku Israel mukayang'ana muona kuti zinangofera mmalere panalibe oversight yeniyeni kumbali ya nyumba ya malamulo kuonesesa kuti ndondomeko zimenezi zikuthandiza Malawi takhala tikuonanso ziwawa zikuchitika kwambiri kuphatikizapo zimene zinachitika posachedwa zimene zimakhuza anamiwa muona kuti ku nyumba ya malamulo tili ndi committee imene mayang'ana za security, defense and security komanso legal affairs committee mukayang'ana ma standing orders mphamvu zimodzi zimene nyumba ya malamulo ili nazo ndi zoyitanisa pa Chingerezi timati subpoena powers koma sitinawoni makomiti amene wawa kuwayitanisa a Inspector General of Police kapena a commander kuti akafotokozere kuti chimene chikuchitika ndi chani tinenenso kuti opposition na yonso performance ndigwirizane ndakadziwa kuti inavutirapo kwambiri chifukwa anakhazikika kwambiri kukanganirana mupando
kusiyana ndi kutumikira amalawi. So zimene zinapangisanso kuti opposition influence ku parliament ikhale yovutirapo. Ndinenenso kuti panali termination of pregnancy. You have 30 seconds. You have 30 seconds. Imene mayang'ana maufulu azimayi. Tinaone progress ina iliyonse pagawo limeneyo. Mkandifunsa samare yanga nditha kunena kuti ndi mixed bag, pali zina zazing'ono zimene zaenda bwino, koma imene amalawi ambiri akudandaula ndi nkhani yonena kuti parliament inagwiritsa ntchito mphamvu zake za oversight zimene zapangisa executive kumapanga zinthu zina zosayenerera zimene amalawi akhala kudandaula nazo kwambiri. Tathokoza kwambiri Benedicto Kondowe kuti ambira moteromo. Ndibwere kwa Wanda tikuyembekezera kuti apangeso ad anthu ena pa line pathu pano kuti tilankhule nawo. Akuti opposition muzaka 6 zimenezi inali yofoka kwambiri. Mukulankhula kwa Benedicto Kondowe komanso Charles Kajoloweka. Chinanso chimene ayankhula akuti zikuoneka kuti aphungu sanali ndithu patsogolo pona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino, oversight nditero mu dziko lathu lino, komanso akamba nkhani ya defense. Uko zolankhulapo zotani pa amene alankhulira Benedicto Kondowe komanso Kajoloweka? Ndikugwirizana nawo kwathunthu Kajoloweka komanso Kondowe kuti sitinganeneretu kuti mwina asadagwiretu ntchito ayankhula zambiri kwayamikira kumene anachita bwino, komanso malamulo ambiri ndithu mpaka pano president akhala posachedwa pakusayinirabe mabills ena kuti asanduke malamulo achokera ku nyumba ya malamulo komweko. So kumene koko zimaoneka ndi zimene bwino ku oversight ku ineso I agree 100%. Parliament ndi mphamvu yoyitana anthu kukafusa mafuso, now apart from kukhala ndi mphamvu imeneyo, sometimes even mayankho amene akapereka kumene koko amaoneka kuti anthu aja ndi anthu ozindikira bwinobwino, akafusa mwina kuti kodi ndalama zimayenda bwanji ku bungwe lanulo, makalata zoti ndalama zimene zimayenda mugwise ntchito umene zimakhalira bookkeeping, simple bookkeeping, basic bookkeeping, kuti you need to have documents, supporting documents for my expenditures. Anthu aja makhala kuti these some of them are chartered accountants, they understand these things. Akapita kumene kuja kuma makayankha I will do better next time. You understand it? So it's like kuti palibe no mphamvu ina no kuposa pamene popono. So yes, they have the power to summon these people. Anthu aja akapita kumene kujaku basa makangoyankha the usual things basi nkhani jazimata choncho. So I think imbali imene yoyo ngati dziko timene tikhale ndi chidwi, because timaona maiko anzathu aja, and maiko anzathu aja simachita kukhala so penaso mwinaso in a public domain, akamakumana akaitanisa kumene kuja kumaonera ma TV chanchani kuona kuti anthu aja kufinyidwa nkuonesesa kuti ali pamaso di baphungu. Yes, they are accounting. They must be accountable to Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo. So mbali imeneyi tikuyenera kuti tichite bwino, chifukwa anthu ena amayiderera parliament ija aperekapo zitsanzo za anthu ena amene akatha kuyitanidwa kukafusa mafuso malingana ndi imene agwirira ntchito, because amagwira ntchito malo mwa Malawi. Tichite bwino kumeneko. I agree ndi zimenezo. Chabwino, mwadzuka bwanji olemekezeka Mark Bodoman? Tadzuka bwino kaenleya. Tadzuka. Pali nkhani ina imenenso Wanda wangoikhuza posachedwa pompa, imeneyo ndikukhulupirira zokuti nanunso munali mmodzi mwa macheya mu komiti ina ku nyumba ya malamulo. Inu mwamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe ya Charles Kajoloweka, inu panokha personal assessment mukuona kuti mwagwira bwanji ntchito ngati aphungu a nyumba ya malamulo, a service to your constituency as well as to the nation? Ziko kwambiri leo komanso ndathokoza Kajoloweka komanso Kondowe komanso Wanda kufaja assessment naba very fair assessment I must say. Koma ndinene kunena kuti choyambirira ndibwereze mena na Kajoloweka kunena kuti parliament ili ndi nthambi zitatu kapena ntchito zitatu zoyenera kugwira. Oversight kapena kukhala makomiti muja kuunikira zinthu zosiyana-siyana za boma, komanso kuunikira anthu imene ndi representation, komanso kupanga malamulo. Kwa ineyo assessment yanga ndionena kuti mu zaka 6 zimene zapitazi parliament yakhala ikugwira ntchito zambiri komanso zofunikira kwambiri.
ineyo ndinene kuti ndili ndi mwayi woti ndinakhalaponso komodina idangu yomene inayamba 2014 of course ine najoina 2015 mpaka 2019 kwa parliament iyi imene ikutha leroyi ndaona kuti panali mamembers ambiri amene anali ndi chidwi kwambiri kukhala kumachita participate ma debate osiyanasiyana mparliament imodzi. Aphungu ambiri anali oti ozindikira kwambiri kugwira ntchito yawo pochita participate mu zosiyanasiyana. Ndipo nkhani ya magawo amene atatuwa akajoloweka anena bwinobwino afotokozera bwinobwino mmene zimagwirira ntchito. Ine sindibwereza zimenezo koma ndingonena ndi mmene ndayionera ndi mmenenso ndakhalira ndachita participate. Kumbali ya representation mwakhala mukuona kuti mamembers ambiri mparliament imodzi akhala akufunsa mafunso kumaunduna osiyanasiyana kuyimirira madera awo. Kukachitika zinthu zovuta makamaka tingoterekeze ngati macyclone aphungu anali oyambirira mparliament imodzi kufotokozera za zovuta zimene akukumana nazo madera mwawo. Kumbali ya kuchita participate mabiro osiyanasiyana ena ndi amene afotokozera akundowe. Aphungu anatenga mbali kuchita scrutinize mabiro amene akhala kubwera mparliament moja ndi kuwadusitsa. Mabiro ena ndi amene akugwira ntchito ndingoti malamulo ena pakali panopo ndi amene akugwira ntchito pakali panopo. Mwachitsanzo malamulo oyendetsera zisankho. Parliament iyi ndi imene inakhala ili patsogolo kwambiri kuonesesa kuti malamulo oyendetsera zisankho akhale oyenerera komanso okomera amalawi. Kupatula apo takhala ndi money bills. Money bills okhuza project osiyanasiyana project amisewu mukuona misewu yambiri imene ikulambulidwa kapena ikukonzedwa ngati mulilongwe moja kandi makanjira kandi misewu osiyanasiyana imene yakhala ikudusa mparliament. Kuchita scrutinize money bills ndikuonesesa kuti boma langongola ndalama kapena latenga ndalama zotigwiritsa ntchito mnjira zosiyanasiyana ngati za mdziko lino. Komanso ndi parliament iyi mutha kundivomereza kunena kuti ndi parliament yoyamba imene inayimikika ndithu kutengera parliament kwa anthu. Taking parliament to the people. Kwa nthawi yoyamba leya mukumbukira kuti a speaker a nyumba ya malamulo anachita convene parliament on an open space ku the stadium. Pepano Lemegesega, you have a minute. You have a minute to conclude. Yeah, I think ineyo ndiphungu I know. Akachoweka mnaba sabafupi 5 to 6 minutes. Ndimafuna ngofotokozera pamenepo kuti ndi parliament yoyamba ine inakhala ndi chidwi kwambiri kuteka parliament to the people kuti anthu kunja aone kuti mkati muja timapanga bwanji. Kunkhani ya oversight. Honorable, I know kuti honorable point of order honorable. Is it in order? Is it in order kuti ko speaker kunena kuti muli ndi 1 minute and inuyo mkukana. So honorable tifati ndi anthu ambiri kuti tiyankhule kuliso. Yeah, I wonder, yes, but let me just finish my point. Okay. Akuti ndali parliament ya magani. Yes, I'm very speaker. You have a minute to conclude. I wanted to shadow kwina kwake. But anyway, ndimafuna ndinene kuti kunkhani ya oversight ndinde panali zinthu zina zimene tinayenera kuzipanga ngati makomiti osiyana makamaka ya oversight makomiti osiyana-siyana. Koma mudziwe kunena kuti tinali ndi ma-issues ambiri makomiti osiyana-siyana amene have been dealt with ndithu and rested within this the 6 years we've been in parliament. Makomiti onse ma-chairpersons ambiri ya parliament have been very active kupatsa react ku zinthu zosiyana-siyana. Komiti yanga imeenda kandupanga chair and I was privileged to chair this committee for about 3 years. Zabwina zambiri anthu sakudziwa koma komiti yanga yakhaili patsogolo kwambiri kuonesesa kuti ma-audit akhale up to date. As I'm speaking now, ma-audit athu are almost up to date. And we worked very hard to ensure kuti dziko linolo livomereze kuti likhale ndi auditor general. Tinalibe auditor general for 6 years, 6 good years. It is this parliament and just last year, even through my committee public accounts, tinayenesesa kuti boma lichite appoint a substantive accountant, auditor general, amene alipo pakali pano. Amalizat 5 minutes jama ifuna ichi. The last point, apart from that, mudziwe kuti ma members aja ali makomiti osiyana-siyana, regional committees,
continental committees and global committees, and I've been very active on the global level and on continental level. Myself, I've been Secretary General of AFROPAC, Africa Organization of Public Accounts Committee, where I have made significant impact on the continent of Africa. So muone kuti ngakhale tikugwira ntchito zathu kumalawi kuno tikuthanso kuyimiriranso dziko lino. Olemekezeka tamva mmene mwalankhulira kuti mmene mwachitira zabwino. Do you regret kuti pali zinthu zina zimene mmayeneka kuchita ngati parliament koma simunachite musanapite? Zona pali zinthu zambiri zimene mina mageti nayenera kuchita. Nkhani imene yabweresa kondowe nkhani ya ngongole. Nkhani imene jayo tinayenera kuyiunika ndi chidwi ngati parliament. Chifukwa dziko lino is being choked, or government is being choked ndi ngongole zosiyana makamaka ngongole zimene zimatenga kunja. Of course, it's not just Malawi. If you check my information imene ili ku African Union, you will find that Africa panopo it's almost 88.6 billion that tatenga as combined imene tatenga ngongole. And Malawi is one of them. Then the parliament tinayenera ndithu kuchitapo chidwi kukhala ndi machawi mapadera kuti mina ngongole zimenezi tisapitirire chidule tinene kuti mwalephera ngati nyumba ya malamulo kupanga control kabwerekedwe ka ndalama. Tinene kuti sitinalephere koma tikanayenera kuchita improve from where we started. Tinene kuti issue imeneyi ndi issue yaikulu kwambiri, and even this coming parliament, the cohort that is coming in September is going to kufikira kwambiri kunkhani za ngongole zimene zikupanga kwambiri za country. Tathokoza kwambiri Mark Botman chifukwa chotenga nawo mbali mu program imeneyi. Tikuloleni kuti mupite mukagwire ntchito zina ku constituency. Kapena Wanda uli ndi chilichonse chowayankhula Botman asanapite? Kufusa munthu kuti kodi mwalephera sangavomere amakana mano ngati ntchito ijasidatheke mutha kupeza mawu osiyana otsutsana kuti kodi kusapangikako kunali kuti ndichani patino ifeyo tasankha kuti adalephera mbalina savomera koma ifeyo tikuti aweruza ifeyo. Honorable pali mbali zina mwachita bwino ndithu very good, pali zina simunachite bwino munalephera nde kuti atikatere we are fair tizingosiyana diplomacy ya kodi liwu la bwino ndilitiro chabwino mukhale ndi tsiku lopambana. Ndakuvomerani chabwino. Ziko makwana. Musangalale ndiyo. Thank you so much. But thank you so much for letting me in the program. You're welcome. Zikuoneka kuti Malawi nso kunjaku akonzeka kuti tenge nawo mbali mu program iyi. Wadzuka bwanji Bernard Muhoni? Lene ndadzuka bwino kaya kumeneko. Ndadzuka bwino. Talankhula ndi Malawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino. Tiyambire ino dzina liti. Ine Vincent Simba. Nimakhala kuno kumzuzu mu location ya Katawa. Chabwino. Nkhani ndi imeneyi mukuiona bwanji? Nkhani nekuti ifema chiyembekezo chathu mene yate apanga dissolve ni parliament ya inalipo ma parliament yazose amene achoka nekuti oyamba nekuti analipo sana thandize chifukwa kuti anthu awa vuto kuti sana ngati anthu okhazikika kwenikweni mkangano umachuka kwambiri pakati pawo. Mkangano mwawo muja mapeza kuti ife Malawi sikuthandizika mauti apange chinthu chimodzi yoti athandize ife Malawi ngati mtundu wa Malawi tithandizike chifukwa aphungu athu zimakanika ngozi zinakanika sana tithandize pang'ono chifukwa sana anthu ogwirizana pa iwo kama parliamentarians ndipo panaso povuta kuti athandize ife Malawi chifukwa mikangano yawo yayiwo. Makamaka mbali yake nangasoma khala opposition ndi ruling nde munena atiwo makamaka kuti tine kuti apa nditi tine kose moma paroka la kalwepa panga perform chifukwa choti inalibiso upangiri wa boma umene kusoka mbali zosiyana ngati kuti iyo boma paroka ilikale azigwirizana komanso ma opposition naonso namene azipanga zinthu kuti pamene boma limakanika kupangapo azisusa kumaliongolera nde malo mota ongolera bomalo yo makhala kukanganaso kwa ukhaso yesere ngati mene auje na DBP kandi achani ndizipani zinazi opposition osagwirizana poko nde kana panga bwanji ta asikanga kuti thandiza boma singatitheka
nde Bernard mwina sanapite akuti sanachite zoyenera iyayi timafuna adziwe kuti mbali yake iti imene anakakonda aphungu amenewa atagwira ntchito kuti iwo afike pokhutira kuti iyayi aphungu athu agwira ntchito mu zaka 6 zimenezi. makamaka pene kuti pofunira kwambiri ndi kuchosa mavuto linawisa malani zimaoneka kuti apa nthawi yonse yakhala mboma anthu awawo amene aboma kandi opposition yawo nkhani yonse kapita kandi ku parliament komakambirana nkhani ambiri makhale komera iwo imene pachikhalidwe chaifa mara palibe chimene tenzako ena chabwino mwina tingomaliza ndi awo pang'ono leya nkhale nthawi yapita mwina chamba just 30 seconds. Okay, ine gift singini kuno ukatawa nkhani muiona bwanji nole nkhani kwambiri yaikulu ndonena kuti aphungu athu awawa kwambiri kunali kuti amangokokera kwa iwo kuti ndrama chuma chimapita kwa iwo osati kuthandiza isa Malawi after 16 September after 16 September tufuna kuti aphungu azakhale kuti athandize ifeyo Amalawi osati aziza zikokera kwa iwo chumacho ayi tufuna chitukuko ifeyo chabwino leya malinga ndi nthawi tingothera pamenepo. Chabwino ndathokoza kwambiri Bernard. Mphatso Mbang'ombe wadzuka bwanji? Ndadzuka leya blanta yako mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino mwamsanga tacheza ndi anthu amene uli nawo kudo wako. Pano ndili ndi munthu mmodzi ndili pa stolo za pamponera. Choyamba tikudziweni dzina licha? Ndina Gift Mwale. Chabwino nkhani ndi imene mwaiva kunena kuti apa tsopano aphungu akhale kuti malire awo afika inu ngati nzika mukuona kuti agwira ntchito bwanji aphungu ku nyumba ya malamulo mdziko lino? Pali ena analotipereka koma panali ambiri amene mwina samatipereka zimene zimapangitsa nena kuti zambiri zimene timafunika nayo kuti iwo ngati ma MP onena kuti amavomereza zinthu zina zimene zinali zanena kuti zosafunikira kwenikweni zimene mwina sizingathe kumanga dziko lathu lino la Malawi chifukwa kwambiri kunali kunena kuti mmene iwonso nthawi inake mmene akugwirira ntchito zikuonetsa kuti ma MP ambiri sanali accountable kapena sikuti akhala transparent chifukwa chanena kuti ngaphele ndalama zimene mwina amalandira iwo eni ngati CDF kumene iwo sala accountable chifukwa mwina anthu ambiri amataka magulalo katundu amene amapititsa ku constituency azimakhala ngati kuti ndalama zake zikuchokera mthumba mwawo osapititsa even delivery note or kupititsa any document kuti akhala accountable pa ndalama zimene iwo akulandira kuchokera ku parliament. Zimene zozo ndimaziona kuti sizimayenda bwino madera ambiri moti kuti ma-MP ambiri kuti apange kuti akhala accountable pa ndalama zimene mwina amapanga allocate ndi zinthu one kuti ambiri akhoza mapezeka unena kuti sangathenso kubwerera songakhale ku parliament chifukwa chanena sanagwire ntchito yawo bwino. Koma pali ena amatheka one kuti amachita bwino koma magawo ena amene mwinanso iwowo eni ngati ma MP ambiri samathanso kupanga engage community chifukwa iwo amapanga represent anthu amene ndi akumudzi koma kuti afunse zimene iwo akufuna kuti akapangira chani kapena kuti zimene akufunika onena kuti akalankhule ku parliament samatha kukhala ndi mwayi onena kuti akakumane ndi ma constituents ndi kuwafunsa zonena kuti kodi afuna onena kuti pakufunika ndi chani kuti ambiri kuti akhoza kupereka ngakhale feedback ya zomwe anatuma kapena kuti akhoza kupereka feedback kumudzi sizimatheka zimenezi zimene zimaonetsa onena kuti sanali transparent komanso sanali accountable samagwira ntchito yawo bwino. MP amene aonena kuti amagwira ntchito yake bwino mafunizira onena kuti amenewo ndionena kuti ndi anthu amene onena kuti anthu akhozanso kuwavotera kuti akhalenso pa mpando koma amene samachita bwino amenewo zikhala zowavuta kuti akhoza kubweranso ku parliament sanali onena kuti anali ku parliament ndi cholinga chonena kuti akathandiza anthu koma kuti kwambiri kunali onena kuti azithandiza iwo eni kotero kuti pachifukwa chimene chocho nganena kuti boma kapena kuti dziko silinapindule kwambiri ndi anthu ngati amenewo zimene zonse onena kuti anthu agwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo povotera anthu amene akhoza kukhala othandiza zimene zikuonetsa onena kuti ngati nzika tikuyenera kuti tikagwiritse ntchito mphamvu zathu pofunitsitsa onena kuti tichite bwino kuti dziko litukuke kupita patsogolo. Chabwino ofika pa 16 September kupita kutsogolo inu chiyembekezo chanu mukuyembekeza nyumba ya malamulo yoti idzapange chani kwambiri?
kwambiri ndikufuna kunena kuti kapange focus kwambiri pa zinthu zimene ma essential services ngati health, education, energy kapena kutiso agriculture komanso infrastructure zimenezozo zikufunika kunena kuti aonetsetse kunena kuti zimenezozo adzazitenge ndithu serious amene unena kuti zinthu magawo ngati amene wawa zikufunika kunena kuti ndithu padzakhale ndithu ma MP amene adzakhala odzipereka kunena kuti zimenezi zidzakhale zinthu zonena kuti zikupindulirana zika za dziko lathu. Chabwino Leya ndimene ndachezera ndi nzika imodzi imene yayikirapo mlomo kuno kudowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri Mphatso Mbang'ombe. Kumulanje Gresham wadzuka bwanji? Tadzuka bwino inu ku Blantyre kuli bwanji? Ku Blantyre kuli bwino. Tacheza mwamsanga ndi amalawi amene uli nawo. Ya ndiye mtu mmodzi kuno kumulanje kuboma. Mwina chiyamba tuzeni zina. Ine tinanga ndi Mike Banda kuno kumulanje. Tabuno nkhati manyimva mango tatuzeni maganizo anu. Chiyamba tikambe kuti ndi program yochitisa chidwi kwambiri imenenso ndiyofunika kutengera kwa ife ngati ma citizen kapena kuti anthu amene timavoto. Chiyamba ndikambe kuti ulendo wa ma MP wathu unali ulendo osakanika kwambiri imenenso afotokozera anthu ena kuti unali zochitika zosiyana-siyana. Chiyamba tikambe za kapena tikozobwera mbuyo pang'ono kamba komitina inayambira parliament. Tikozokamba kuti imene parliament yathu inkayamba nkuti chipani cha DPP chitaluza masankho nkwanga achibwereza. Zinaonesa kuti MP ambiri anabwera mu community kapena kuti ma constituency awo ali ankwiyo kuti zitenga ngati kuti alandidwa boma. Kapena mbuyo mu timaona ngati achinyamata timayembekezera kuti akuluakulu atipangire malamulo akabwera atipatse ife tizowasatira. Zimene achinyamata sanapindule chifanale anthu odikirira. Koma chosangalatsa nchakuti panopa tikuona sono achinyamata ambiri taona ku Evening Times taona achinyamata ena akusiya ntchito kuyamba kwa joina politics. Zizindikiro zakuti parliament imene ikubwera ikozokhala sono kalera mankhani na policy makers achinyamata akhoza kutenga nawo gawo chifukwa kuti alowa mu system. Zimene zikuonesa kuti kapena zikhoza kuchita bwino. Chomalizira kwambiri ninkhani yokhuza. Mwina tilekezere pomwepo chifukwa cha nthawi ndithu nthawi ikuoneka kuti sili kumbali yathu. Napasa 3 minutes ndithu alankhula 3 minutes ameneyo. Okay, zikomo kwambiri. Zikomo ndathokoza kwambiri Gresham. Zikomo. Kulankhula ndithu kwa Malawi kumeneko olemekezeka Amerina Vicha mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaeno madam. Ndadzuka mwamva mmene alankhulira Malawi mmene mwagwirira ntchito ku nyumba ya malamulo. Inu mukutipo chani makamaka mulunjike madera awiri kumbali ya opposition anena kuti yayi inaonetsa kuti inafoka kwambiri. Ndikukumbukira bwino lino nthawi nake munanyamula mpando uja wa leader of opposition. Komanso kumbali ya amayi mukuona ngati kuti mwachita bwanji mnyumba ya malamulo. Ndikupasani 3 minutes. Zikomo kwambiri tuweke mwani wa maono kwa osanene aliva panel. Kumbali ya amayi tachita bwino koma sikwenikweni chifukwa chona kuti amayi nyumbamo anali ochezerako masokaso pakati apa tinazakumana ndi COVID-19 imene senatitsitsira chiwerengero cha amayi. Tinawezako amayi angapo tinawezakonso amayi ena chifukwa cha nkhani za kukhoti za zisankho zonsezo zinatipinja kwambiri. Nyumba muja tinatsala amayi ochepa amayi 40 nde yakwana nthawi yoti munayankhuleko ma issues okhuza amayi zimakhala zotivuta madziwa nthawi zonse kuti gulu limene lili lochepa limakhala lochepa mphamvu. China chimene chinativutanso kwambiri chinali choti azibambo ambiri amene anali mnyumbamo samatimvetsetsa ife ngati amayi. Nthawi zambiri zimayi akayima maona akukuwidwa ule iwe khala pasi ule iwe ona ni chiwigi ona ni chidresi. Zinthu ngati zimenezo takhala tikuziyankhula ndi mabungwe kuti zikuyenera zithi chifukwa tizimbe nkhanza kwa amayi mnyumba ya malamulo. Ndipo mabungwe anapanga register ndithu kuti nkhanza zimachitika mnyumbamo kuchokera kwa aphungu ena achizibambo ngakhale safitika nyumbayi anadzudzulapo ndithu na kuti zinthu sizikuyenda bwino. Azimayi akuyenera kupatsidwa mphamvu kupatsidwa ulemu komanso kulandira treatment yofanana ndazibambo akakhala mnyumbamo. So izi zinali zobekera zimene amayi anakumana koma amayi tokha kumbali yathu tinayesetsa kulimbikitsana tayenda makonstituency kupanga misonkhano yolimbikitsa anthu ya zitukuko mosayang'anira zipani koma kugwira ntchito limodzi ngati women's caucus. Ndipo izizi zathandiza kuti amayi ambiri achita chidwi kufuna kuyima nawo pa chisankho chaka chino
ndikukhulupirira kuti parliament imene kubera ndikhala ndanayo chikukirapo ndichokhumba changa kuti mwina amayi atafika 100 nyumbamo zikhoza kutichitira ubwino ndekuti representation ya azimayi ikhala ni mphamvu kunkhani ya opposition ku opposition tinachita bwino ngakhale nakuona zofunukapo ndi apo koma tinayesetsa mavuto amene timakhala nawo nthawi zina nalionena kuti anzathu amene anali aboma anali ndi majority nthawi zonse timadziwa kumene kuli majority kumakhalanso mphamvu panali mabhilu ena amene mwina timaona kuti ndosakomera amalawi koma chifukwa choti aboma mabhilu ayifuna amata ndithu kupanga mphamvu zonse mpaka mabhilu yokulusa mationapo inu tikutuluka mnyumba muja kunyanyala kuti ichi chabwino ifeyo manamba zathu ndochepa koma sitikugwirizana nacho chifukwa chosakomera amalawi kuphatikizapo ngongole zikulu zimene boma limatenga zimene timaona kuti ngongole izi ziwononga dziko ngongole izi zisokoneza zimene zija timatha kukana koma chifukwa choti zathu ali ndi majority amatha kukakamiza chilichonse chimene akufuna ndi kumadutsitsa mmene muja zinthu zoona kuti zizunza dziko ziwononga dziko chimene chichi tachidandaula ndipo tikabwerera tikuyenera tikaonekerenso malamulo athu nakuti pakakhala malamulo ena oti aphinja tisamangotengera poti majority yatero ayi tikudziwa ndi malamulo a democracy koma tizikhaso kuyang'ana welfare ya Malawi anthu amene amatituma kukayimirira ku parliament ndi amenenso tikuyenera kuamvetsetsa kuti kodi chimene tikudutsitsachi chiyachitira ubwino tadutsitsako zinthu zina ndithu zomvetsa chisoni zoona kuti sizinayenere kuchitika choncho ndi tikuyenera kupanga improve ngati dziko ngatinso nyumba ya malamulo olemekezeka wanda here ndimati ndifunse nawo funso panali nkhani ija ya kuulula chuma chimene muli nacho inuyo ngati aphungu declaration of assets mwa aphungu ena ndi 230 anapezeka kuti sadanene yeti ndi lamulo limene lili nyumba ya malamuloyo kuti ngati uli phungu ukuyenera kuti uziulula chuma chomwe uli nacho inuyo amene mapanga malamulo memu jamu kuti ena tonse tizitsatira kunja kuno inuyo nkusasatira lamulo lanu lomwe muona kuti zimamveka bwanji kunja kuno tizitenga bwanji nyumba imene iyi nyumba ya malamulo mmene inenera mchichewa koma ikulephera kutsatira even lamulo lawo lomwe mpaka na phungu 30 mapezeka sadateteza kupezeka kuti mwina timayembekezera kuti aspeaker achita act koma ndithu mpaka na parliament jamtutseka lero mumuona tipamve bwanji pamene popolemekezeka kawiri limene zimamvekera kunjaku ndi momwe zinthu zochitikira mkati zimasiyana ndi chifukwa chake parliament ulendo uno yapanga introduce program ya parliament kuti ifike kumudzi parliament kuitengera parliament kumudzi kuti zina zochitika mkati muja anthu azimva mvemvemve cheni kusiyana kuti akotanga kumva ngati malumazi nkhani inalipo yoti aphungu ena sanapange declare ma assets awo ine nali mu commission of inquiry imene ima zaphungu amene wakuti chifukwa chani sanapange koma kafukufuku wathu anaonetsa kuti aphungu ambiri anapanga ndithu declare koma mavuto amene anali nawo ena analoti anachedwa anapoeta nakhonetsa mabedi lese kuti kutseka pasete ena makapanga submit pasete pomwepo ena makapanga submit pa 1 amachedwa komanso anzathu a asset declaration analibe dongosolo leni lochita collect ma forms makamaka kuma district anthu ena anachita submit kuma district koma kuti zichoke ku district zipite ku asset declaration zinachedwa mafuta kunali ndiso ndondomeko yabwino yotolera ma documents imene iso inali weakness imene inalipo ku ODPP so okay chamino mwina pepani chifukwa cha nthawi olemekezeka ndikhala ngati ndakudula niponi akajoloweka muli pa line pa yes Leah yeah just a minute tasala ndi a minute 30 seconds yeniyeni asanapita Mary na Vicha pali zina zimene munazigwira zowakhuza mwina mutha kukhala ndi cholankhula kwa Mary na Vicha yeah zoma kwambiri Leah and una Bonavicha na mafuna ndi nene kuti pali zinthu zitatu zomwe nokina kanazunikiraso choyambirira nakamba kale kuti tikhale ndi strong youth agenda mu parliament pafunika kuti tipange formalize youth caucus yathu tikhale pa status ngati mene ilili women caucus chachiwiri nchakuti parliament yathu Malawi kuno ndiyo dola kwambiri kuti ipangidwe access ndi anthu ma stakeholders
mukatengera kuti stakeholder apange convene even just 15-20 members of parliament, it's almost impossible kutengera ndi ma demands amene no amafunika kuti tikumane ndi ma members ngata. Hello. Yes, akajoloweka. Okay, azikuoneka ngati achokapo. Koma mwamva nkhani imene ndithu akambayo 30 seconds mwina you can just respond to that. Nkhani imene ndaimva akukamba kuti ma stakeholders kuti akumane ndi ma members of parliament zimakhala zovuta kwambiri chifukwa cha ma demands. Koma ma demands ofita amabwera chifukwa choti aphungu ndi adyera ayi. Koma phungu kuti mukamutenge ku constituency kwawo kumodzi amafuna fuel kuti akafike ku Lilongwe. Phungu kuti akapeze malo ogona zimene zimafunsidwa ndi zokhazo sikukhalaso makosi ena onena kuti mwandita nandipatseni ndalama ayi nde ma-stakeholders ena amene ali ochepekedwa amafikira ndithu nthawi imene tili mu session tikakhala kuti tili ku parliament amatha kubwera ona kuti tatengerapo mwayi kuti aphungu atikatenge ku constituency zikanakhala zodula koma chifukwa choti ali konkono madzulo kuti kumane nawo umene ukatolotero timatolotero zatuka parliament 5 o'clock kukakumana nawo kupanga zinthu zonse zimene akufuna kaya ndi kukambirana mabilu kaya ali ndi business ina parliament timatha kukambirana bwinobwino sitinapezeko stakeholder wina akulephera kukumana ndi aphungu chifukwa chochepekedwa mthumba ayi aphungu amakhala available nthawi ina iliyonse even lunch timatha kupanga sacrifice kuti sita ku lunch teni tikumane ndi stakeholder mwambamo muli ma offices athu dina timatha kukumana nawo weekend ngatangatha amatha kukumana nafe so ndimafuna ndithu ne kuti asachite mantha tilokonzeka kuthandiza parliament kubweretsa youth caucus monga tabweresera koma simamaliza mubwereranso ifeyo tikubwerera ku parliament pa 16 September osakaika ndipo majority ya aphungu abwerera ku parliament ulendo uno akutero tuwanda mbuyo mu amabwerera 30% koma this time around tichikhumbira kuti aphungu almost 70% abwereranso ku parliament. Chabwino tikuthokozeni olemekezeka tikufunirani zabwino zonse. Zikomo kwambiri mai Americano komanso anzanga onse muli apa zikomo. Zikomo kwambiri nthawi yapapa ndi wanda yatithera kwambiri a Benedicto kondowe muli pa line pa just 10 seconds mwina mawu anomaliza 10 seconds yeniyeni ndayika timer. Apita wanda mawu akomaliza 30 seconds. Kufuna kuti phungu azingoziwa kuyankhula kapena kuwerenga chizungu si chokwanira kwa ineyo yatikanayika ndithuma uje chizungu tu ndi chiyankhulo ma standards. Yes, chizungu ndi chiyankhulo sichimayiza nzeru ya munthu ya koma kuti ike ma standards kuti aziziwa chani azikhala kudziwa chani kuziziwa chani ndikuona ngati kumene kukuzipita anthu ozindikira sangoti wasuwa chochita ndikakhala phungu ya chimene mmene mapangiraso anthu tikasuwa zochita ndikakhala mbusa ndikakhala prophet yayi tene tike ma standards kuti aphungu athu azikhala utani kuti nyumba ya malamulo izimira da Malawi ndilekere pamenepo. Omonso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 23 July 2025 ine ndileya Malikano ndinali ndi Wanda Msisha amene ndi mkulu oyang'anira kanema wa Times komanso tinali ndi ma stakeholders osiyanasiyana mpulogalamu iyi tikuthokozeni atolankhaniso amene munatenga nawo mbali mu programu iyi komanso Malawi ena amene matitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi tikumanenso sabata ya mmawa lolemba nthawi ya 5 minutes past 7 ine ndileya Malikano mwakoma nonse. Amalawi kulinjino kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija yena panji nanga ngati zonyati sasurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga wachuta mwazuka panji nanga watemzile biyo kukurijani
oh kulinji tikudalira inu oh kulinji